Pengantin sampun cumpu. Kadasarin antuk panumaya duké punika tumuli raris kabaosang mungguing penganten sampun sayaga. Rauh mangkin dina jati. Rikalaning dina sané kasengguh melah, tur maning prasida sinareng kalih rauh pedetang dina. Upakara waca mandan. Punika naler uningayang titiang mungguing upadara sampun minakadi sregep. Tri saksi sané utami. Majantenan sampun sumangdéné prasida sregep utawi jumawis sané kasengguh Tri Sakti utawi sané pinaka dados saksi sampun minakadi rauh. Saksi buta lan manusa. Punika naler sumangdéné prasida sregep wénten saksi buta, ping kalih saksi manusa. Kaping tiga déwa saksi. Saluiring saksi sané sampun prasida rauh, nanging saksi sané pinih utama wantah déwa saksi nika sané sampun kajumawi. Pasakapan sampun puput. Inggih. Gelising kunang carita caritayang titiangé mangkin, rikalaning pasakapané punika sampun minakadi prasida puput. Sri Begawan muas malih. Nglantur sané mangkin Ida Sri Begawan matur utawi mawecana duké punika. Sri Tanjung lan Sidapaksa. Mungguing pawecanan Ida Sri Begawan duké punika uduh cening-cening Sri Tanjung kelawan Sidapaksa dening I Déwa. Cening esah alaki rabi. kadasarin ban upakara lén tekaning totonan ada né kasengguk saksi. Wit né jani kén I Déwa sah suba I Déwa to kasengguk alaki rabi mapikuren yén suba to I Déwa. Amatra piteket pekak. Né jani ada yén seselet pekak utawi piteket pekak marep tekaning I Déwa ajak dadua. Buka Déwa ngamong rabi. Né mula dadi piteket pekak marep tekaning I Déwa ajak dadua, apang prasida yén I Déwa kukuh. Kukuh yén ngamong to alaki rabi to yén cening. Déwa tos ning para ratu. Apa kémawinan dados banget pekak to miteketin anaké buka I Déwa. Sawiréh I Déwa ajak dadua mula tos ning praratu to yén cening. Darma Satria Agam Sahih. Apang prasida yén I Déwa ngamongin utawi ngagemin ané kasengguk Darma Satria. Tan surut maring rana. Ya, yén I Déwa rered-rered kadi rasa ngacep utawi mapinunas, yén Panjak gumi netindih. Lén tekaning totonan apang prasida yén I Déwa setata sutindih tekaning panjak-panjak I Déwa. Ya. Tan ngitung laraning awak. Da pesan yén I Déwa to ngitung kenyel utawi lara ring sajeroning keneh I Déwa. Legan panjak né utami. Né mula nyandang yén ruruh I Déwa apang prasida panjak-panjak I Déwa makuara lega rikalaning I Déwa nitah para panjak I Déwa.